Ho, ho, ho! Mao na'y tagam nimo! Be! Santa Claus! Santa Claus! Asa naman tong kapre na Santa Claus, oy? Uy, kapre naman sa dresses, oy. Kapre na Santa Claus! Gawas! Santa Claus! Di jud day ka mo gawas sa baton ka na mo ron! Ho, ho, ho! Sis, murag na ini tingog ba? Kadyo ko na dungog. Gipahinam gid mi nimo Santa Claus ba? Gawas na Santa Claus, be, please. Yate, di jud ka mo gawas ha! Baton ka na mo ron! Batuon, be. Sis, basi mabuhigan ta ba kay atong batuon? Batuon be! Yate, wag yun ning gawas bay! Ako na ko'y bato. Yate, di jud mo gawas ba? Murag gasuko na si Santa Claus ba? Ho, ho, ho! Panisan tamong mga bata mo, kay kamoy nagpasipa sa balay ni Santa Claus. Kinahanglang bayaran ninyo ang inyong gibuhat nga sala sa balay ni Santa Claus. Ho, ho, ho! Sige na Santa Claus be, one time lang! Sorry na Santa Claus. Tanaw sis, nang luod na ba? Ho, ho, ho! Unsa inyong tuyo nga nung nibalik mo? Ay, Diyos ko, kamot, ug naong ana, oy. Ho, ho, ho! Hinawayon, oh! Usa man, gusto ka magkambyo tagnaong? Oy, simba ko dili ko Santa Claus, oy. Unsa gibuhat niyo sa kumbalay? Nganong gibato ninyo? Oy, Santa Claus, dili jud ako, oy, silang duha, oh. Ang alang Santa Claus, dili magug ka mo gawas good! Maong gibato na lang kanamo. Unsam na yung tuyo nganong namato mo? Santa Claus, mangayo ramang good unta mig pinaskuhan good! Ho, ho, ho! Unya ko mangayo, mamato day mo! Alangan, kay di makamugawas. Sige na Santa Claus be, tagay mig pinaskuhan! Usa ko muhatag og pinaskuhan. Na ay kondisyon, kay nakasala mo. Unsa man namong buhaton Santa Claus? Ho, ho, ho! Gusto ko nga mag-pray mo o magsuri mo ni Santa Claus kay nakasala mo din sa kong kaharian bago na ko ihatag ang inyong wish para sa inyong New Year's resolution. Ho, ho, ho! Di man may kabalo mag-pray Santa Claus! Ho, ho, ho! It's not my problem. Babu! Ho, ho, ho! Magsorry og mag-pray jud ta aning Santa Claus karon. Ikaw, monggoy nag-una-una, god. Awa mo, sige lang magbato. Sige, oy, mga nang migsuri. Dear Santa, sorry na magbinuotan na me o magbago na pud me. Ho, ho, ho! That's my children. Hala, nana pa daw maiwagang tubig ni Santa Claus. Gipasaylo na jud ta ni Santa Claus. Ay, thank you, Santa Claus. Ho, ho, ho! Sa mga gustong mag-request o mag-wish, pwede na mamait sa og queen sa mahiwagang planggana ni Santa Claus. Santa Claus, ako si una, ha? Wow! Wow, 200! Thank you, Santa Claus. Ay, kitagaan kong 200. Ay, sana all ni 200. Ikaw sunod sis, kaya ako'y last. Sige, sis. Hi, Santa Claus. Mag-wish na ko. Ho, ho, ho! Go ahead! Wow, 50 lalaki ni Santa Claus. Ho, ho, ho! Naireklamo? Okay na, Santa Claus. Oy, salamat. Sis, 50 ra may gahatag, oy. Nakakuripot man. Lupit ka sa ko, sis. Kay 200 ako, ah. Liba mo. Ako'y bahala ni Santa Claus. Hi, Santa Claus. Peace na ta, ha? Ho, ho, ho! Peace be with you, my children. Santa Claus, mag-wish na ko, ha? Ho, ho, ho! Go ahead! Santa Claus, ngano piso raman ni? Ho, ho, ho! Ikaw ang nag-una-unag bato sa akong balay. Lain na ni mo Santa Claus ay pabor-pabor ramang ka. Ho, ho, ho! Mao na'y tagam nimo! Be!